Bwanji, mwadzuka bwanji Amalawi anzanga kwina kulikonse pamene muli? Cliff Chinyama. Zinthu ndiye ku Malawi kwathu kuno zikuchitika, ndipo zikuchitikanso mwachangu kwambiri. Okay, ndingofuna ndingopanga ka share kankhani aka. Banja lina linali ndi ana awiri. Munimvesese mwambi omwe ndikufuna ndikuwuzeni pano. Banja lina linali ndi ana awiri. Anawa amakhala kumatumikira ntchito zosiyanasiyana pa banjalo, koma machitidwe a zinthu kwa ana awiriwa kanali kosiyana. Winayi amati akamatumidwa amafuna kuti amvesere kuti makolo akuti chani, nandi chinthucho chomwe amutumacho akachipange bwanji. Ndi makolo amafasa muza kachipange chocho, kachipange chocho, then amanyamuka amapita kukapanga chinthu chija, kukatumikira zomwe iyeyo watumidwa. Ndiye panalinso wina amene iyeyo amene amaonesa kukhala ngati kuti china chilichonse amachiziwa kale. Ndiye makolo amati akamamutuma, akayamba kumfotokozera, amanena kuti, "Ah, inetu ndikuziwa kale chokachita kumeneko." Amutumanso tsiku lina lake, "Iwe ayi, ineyo ndikutani kodi, ndikuziwa zokatani kodi, zokachita kumeneko, ndimaziwa ineyo." Osati nkhati ajawo amangoyendera kutani kodi, kufunsira nzeru kapena kutani pachina chilichonse. Okay, tsiku lina makolowa ananyika luzi. Luzi ndi pali mitengo ina yake imakhala ndi timapanga produce zingwe zomangira. So zinthu kweja amakhulula, makolo ake amazikhulula ndi kuzisunga mnyumba kuti mwina amangira mpanda kachani, kadenga la nyumba, monga kale. Nde zopoti zimakhala kuti zinthu zija zakhulidwa kalekale, zimasungidwa, ndi zimauma, ndikuti zigwiritsidwe ntchito zimayeneranso kuti munthu akazinyike kaye m'madzi, akaviyike m'madzi kuti zifewenso kuti athe kugwiritsa ntchito. Nde inafikapo tsiku lomwe ana amawatuma kuti akaviyike luzi lija, chifukwa inali ndi ntchito zina zoti igwirisiridwe. Koma makolowa anayika muchani kodi, mumtolo wa munthu wina liyonse anayika mu nsima ndithu ndi ya nyama ichayo, nkhuku yabwino, mkati mwake. Mwina mtolo winawonso kuyikamonso, kupanganso chimodzimodzi, kuyikamonso nsima ndithu ya nyama yabwino, zinthu zofanana ndithu. Anamwirana uja nzathu amene ndithu iye amayenera kuti azimvesera kuti chinthu chakachipange bwanji. Anafusa, anafika amene paja, "Ah, unyamule chani kodi, unyamule luzili mukavike, ukalivike kumadzi ukoko kuti kokodi kumtsinje. Oye, koma usanakanyike mkati mu muli chani kodi, tangofuna kuti muli chakudya, mukayambe kudya kaye. Tafuna kuti zichitike zinthu zimwachangu, mukadye kaye. Nsima ili mkati mwa chani, mwa luzimu." Oye, achabwino, chabwino. Uja ananyamuka pita kuja. Choyamba asananyike luzi lija anatenga chani kodi, anamasula luzi lija, kunyamula chakudya ndikutani kodi, ndikudya. Awa fikaso anatuma chimodzimodzi. Ah, makolo kuti aziyamba kufotokoza unena kuti, "Ah, usanakafike, usanakanyike, tapita ndimukanyike luzili, koma usanakanyike ukapange." Ayankha kale ti, "Ah, inetu ndikuziwa china chilichonse mene zimatani kodi, kanyikidwe kaluzi ndimakaziwa." Ha, iwe ati inu usamangondipanga nkhataja amangofunsira nzeru zina zilizonse. Ananyamuka kuthamanga wa kumtsinje, 2 minutes luzi akatani kodi, akalinyika ndikukanyikira limodzi ndi chani kodi, ndi nsima. Wabwerera ku nyumba, anadabwa kuti, ah, pakhomo sipakupangika chinthu china chilichonse. Kufunsa masiteni, "Bwanji, njala kodi lero sitidye?" "Ah, kodi sunadye?" "Ah, sindinadye bwanji, mwandipasa sima." "Ah, esa iwe takupasa luzi kuti ukavike kujako, ndeti mayamba kufotokozera umene kuti ukuziwa kale. Nsima atu ili mkati mwa chani kodi, mwa luzi muja." So pamene pato ndi pamene panabwerera mwambi uja ona kuti nzeru za yekha anavika chani kodi, anavika nsima m'madzi. Kufunsa nthawi ina yake ndikwabwino, kufunsa ndikwabwino, Fwa umatha kuziwa njira, koma ukamakhala kuzitenga kukhala anthu oziwa kwambiri, osafuna kumva za anthu ena, zotsatira zake ndithu malo mokonza mumatani kodi? Mumawononga. Cliff Chinyama, thank you.